قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأفضل الصلاة وأكمل التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Бугюн насигьатыбыз болажакъ, Аллагь буюрса, ялгъанны гери урмакъны гьакъындан. Бу гьакъда Аллагьу Таала айта Къуран аятында: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن من الصالحين. فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعده الله بما كانوا يكذبون. ألم يعلم أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب. Олардан бардыр деп айта, Аллагьу Таалагъа ваъда этегенлер: «Аллагь, сен бизге ризкъы берсенг, эркинлик берсенг, биз шоланы садагъа этип, шолар булан яхшы амаллар этер эдик», — деп айтагъанлар бардыр деп айта адамланы арасында. Аллагьу Таала шолагъа ризкъысын эркин этген заманда, байлыкъ берген заманда, шо байлыгъын къызгъанып, оьзлер берген ваъдаларына арт бередир деп айта. Ва Аллагьу Таала шолай адамланы елкелерине, юреклерине саладыр мунафикъликни, Аллагьгъа оьзюне ёлукъгъанча деп айта. Оьзлер Аллагьу Таалагъа къаршы тургъан затларына, оьзлер ваъда этген затларына къаршы тургъан саялгъа деп айта. Ва оьзлер этген затлагъа ялгъан айтгъан саялгъа деп айта. ألم يعلم أن الله. Олар билмейми Аллагьу Таала чы бар затны билегенни, яшыртгъын затларын да ва ачыкъ затларын да, барын Аллагьу Таала билегенни билмейми деп айтып, Къуран аят тюшюргендир деп айта. Бу Салабат бин Хабит деп айтагъан асгьабаны гьакъындан тюшгендир. Аллагьу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа гелип, «Ризкъымны эркин этсенг», — деп айтып, «Аллагьгъа тилесенг», — деп айтып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа тилеген болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Аз мал яхшыдыр, кёп малдан эсе сени гьалек этип бузуп къойгъанча, шо аз мал яхшы», — деп айтып. Ай, байлыгъы артыкъ болуп, намазлагъа гелмейген болгъан деп айта бу асгьаба. Намазланы къоя, уже байлыгъы дагъы да артыкъ болуп, шагьардан арекге барып чыкъгъан заманда жумалардан тюгюл эсе къайры намазгъа гелмейген болду деп айта. Шо дагъы да малы артыкъ болуп, жумаланы да къоюп, закатны артып берген заманда Аллагьу Таала бу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа гелип ваъда этди болгъан чы дагъы. «Шуну байлыкъны берсе, мен садагъа этежекмен, яхшы амаллар этежекмен», — деп айтып. Ай, шо айтгъан сёзюн ялгъанчы болгъан саялы Аллагьу Таала шугъар Къуран аят тюшгендир деп айта. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أربع إذا كن فيك فلا عليك ما فاتك من الدنيا. Сиз дёрт затны сакъласагъыз, деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шу дёрт затны сакъламакъ булан къалгъан затланы сиз алмай къойсагъыз да дюньяда, шогъар гьеч зат болмас деп айта. Биринчиси деп айта: حفظ أمانة وصدق حديث وحسن خليقة وعفة في طعمة. Умутларыгъызны аз этигиз деп айта. Ва къылыкъларыгъызны арив этигиз. Сёйлеген сёзюгюзде гертиден къайры затны сёйлемегиз. Ва аманатгъа берген затны да аманатгъа хыянат болмагъыз деп айта. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, бир де Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: أنا زعيم ببيت في ربضة الجنة لمن ترك مراء وإن كان محقا. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сёз бере бизге: ким адам шу затны эришеген заманда эришивюн къойса, женнетни бир ягъасында женнет уьй болар деп айтып. Нечакъы шо эришеген адам герти буса да, тюз буса да, оьзю эришивюнде шону къоюкса Аллагь учун, шо женнетде бир, женнетни ягъасында уьй болар деп айта. وببيت في وسط الجنة لمن ترك الكذب وإن كان مادحا. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, женнетни ортасында уьй болар деп айта алай адамгъа, оьзю ялгъанны къойса, нечакъы масхара этеген буса деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта болгъан: «Мен масхара этемен, масхара этсем де, гертини айтаман», — деп айта болгъан. О саялы ялгъан, масхара этеген буса да, ялгъанны къошмасын деп айта. وببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه. Ва дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, женнетни лап да уьстдеги, лап уьстдеги къатлавунда боладыр, уьй боладыр алай адамгъа, оьзюню къылыгъын арив этген, арив къылыкъ булан къылыкълангъан адамгъа деп айта. وخرج الطبراني بإسناد عن عبد الرحمن بن الحارث عن أبي قرادة السلمي رضي الله عنه قال: كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم. Биз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам янында олтуруп тура эдик деп айта асгьабалар. فدعا بطهور فغمس يده فتوضأ فتتبعناه فحصوناه، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما حملكم على ما فعلتم؟ Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам янында асгьабалар олтуруп турагъан заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бизге намаз жувунма зат ёкъму деп айтып сувну ахтарды деп айта. Биз жувунмагъа сувну алып гелип, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам жувунуп битген заманда, ма ташлап гелигиз деп айтып берген заманда, биз не себеп учун этдигиз деп айтып асгьабалагъа сорагъан. قلنا, биз айтдыкъ деп, حب الله ورسوله. Биз Аллагьны да ва элчи Пайхаммарны да сюймек саялы этдик деп айтды. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: فإن أحببتم أن يحبكم الله ورسوله. Сиз сюе бусагъыз Аллагьу Таала сизин сюйгенни ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сизин сюйгенни, сиз аманатларыгъызны кютюгюз деп айта. Аманатгъа бир затны берген заманда шо аманатгъа хыянат болмай юрютюгюз деп айта. واصدقوا إذا حدثتم. Сиз хабарлайгъан заманда гертини сёйлегиз. وأحسنوا جوار من جاوركم. Сиз дагъы да хоншулугъузгъа хоншулукъну юрютюгюз. Ай, хоншуну гьакъларын юрютюп, хоншугъа яхшыгъыз болугъуз деп айта. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رجلا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، ما عمل الجنة؟ Бир асгьаба гелип Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа сорагъан: «Женнетни амаллары не затдыр?» — деп айтып. Ай, женнетге гийдиреген амал не затдыр деп айтып сорагъан. قال: الصدق, гертилик деп айта. إذا صدق العبد بر، وإذا بر أمن، وإذا أمن دخل الجنة. Ким сёйлеген затын герти этсе деп айта, шо яхшылыкъ этген адамдыр. Ким яхшылыкъ этсе, шо адам амин болгъан адамдыр. Ай, Аллагьны азабындан, акъубасындан амин болгъан адамдыр. Ким амин болса Аллагьу Тааланы азабындан, женнетге гирер деп айта. قال: يا رسول الله, дагъы да бу гиши сорагъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа: «Гьей Аллагьны элчиси, ما عمل النار, жагьаннемге гийдиреген амаллар не затдыр?» — деп айта. قال: الكذب, ялгъан деп айтгъан. إذا كذب العبد فجر. Бир адам, бир къул ялгъан айтгъан заманда гюнагьгъа тюшедир. Ким гюнагь этсе, капирликге тюшедир. Ким капирлик этсе, жагьаннемге гиредир деп айтгъан. قال فقيه رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: وعليكم بالصدق. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта бизге: «Сиз гертини тутугъуз, гертини айтыгъыз. Нечакъы шо гертилик айтгъан заманда сизге къыйын боламса да, шо гертини айтгъан заманда нечакъы ачымса да, сиз гертиликни айтыгъыз», — деп айта. فإن الصدق يهدي إلى البر. Гертилик тюзлейдир яхшылыкъгъа. Амма яхшылыкъ тюзлейдир женнетге. Ким гертили адам гертилигин герти эте туруп, гьар бир затын герти кюйде юрюте турса деп айта, Аллагьны янында шо адамгъа гертичи адам деп язадыр деп айта. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: وإياكم الكذب, сиз сакъланыгъыз ялгъандан. Гертиден ол ялгъан гюнагь ишлеге элтедир. Гюнагь иш буса, жагьаннемге элтедир деп айта. Ким гюнагь ишлер, ялгъанлар айта турса, шо адам Аллагьны янында каззаб деп, ялгъанчы деп языладыр деп айта. أنه بلغ أنه قيل للقمان الحكيم: ما بلغ بك ما نرى. Лукъман Гьакимге бириси сорагъан заманда, асгьабаланы бириси сорагъан, Лукъманны асгьабалары: «Сен шу даражагъа, шу уллулукъгъа, шу яхшылыкъгъа нечик етишдинг?» — деп айтып сорагъан. قال: صدق الحديث, гертини сёйлемек булан деп айта. وأداء الأمانة, аманатларымны юрютмек булан. وترك ما لا يعنيني, магъа тиймейген затны къоймакъ булан. Уллу гьикматлы сёзлер, къардашлар. Оьзюбюзге тиймейген, бизге касаться этмейген затны къоймакъ булан ва аманатларыбызны кютмек булан, герти сёйлемек булан пайхаммарланы даражасына етишебиз, къардашлар. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа сорагъан: يا رسول الله، أيكون المؤمن جبانا؟ Гьей Аллагьны элчиси, кюкей адам бусурман боламы дагъы деп сорагъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бола деп айтды. Амма къуватлы, гючлю бусурман буса, о яхшыдыр экен. فقيل له: أيكون المؤمن بخيلا؟ Къызгъанчы адам бусурман боламы деп айтып бир дагъы сорагъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа. Айтгъан: бола деген. Амма чомарт адам яхшыдыр деген. قيل له: أيكون المؤمن كذابا؟ Амма ялгъанчы адам бусурман боламы деген заманда сразу жавап берген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, болмай деген. Шолай, къардашлар, бу ялгъан айтмакъ булан динден чыгъып къалма бола, къардашлар. Къаркъарабызда шо хасият бар буса, шо хасиятны тайдырма тарыкъ, къардашлар. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أضمنوا لي ستا من أنفسكم أضمن لكم الجنة. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Сиз магъа сёз беригиз шу алты затны юрютмек булан, мен сизге сёз беремен, сизге женнет болажакъ», — деп айта. أصدقوا إذا حدثتم. Сиз сёйлейген заманда, хабарлайгъан заманда гертини айтыгъыз деп айта. وأوفوا إذا وعدتم. Сизге бир затны ваъда берген заманда, шо ваъдагъа гёре юрютюгюз деп айта. Ваъдасына хилаф болмагъыз. وأدوا إذا اؤتمنتم. Сизге бир затны аманатгъа берсе, бир затгъа шуну сакъла деп айтып берсе, шогъар аманатгъа хыянат болмагъыз деп айта. واحفظوا فروجكم. Дагъы да сакълагъыз авратларыгъызны зиналардан, гюнагь ишлерден деп айта. وغضوا أبصاركم. Дагъы да сиз сакълагъыз гёзлеригиз гюнагьлагъа къарамакъдан. وكفوا أيديكم. Дагъы да сиз сакълагъыз къолларыгъызны урламакъдан, гюнагь иш этмекден деп айта. Шу алты затны да этсегиз сиз, сизге женнет болар деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. روي عن حذيفة بن اليماني رضي الله تعالى عنه أنه قال: إن رجلا كان يتكلم بكلمة على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فيصير بها منافقا. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам заманында болду деп айта. Адамлар бир керен ялгъан айтмакъ булан шо мунафикъ деп айтып болгъан шо адамгъа. Шону бир керен ялгъан айтагъанын эшитген заманда шо адам мунафикъ деп айтып, шону айыра болгъан деп айта. Гьалиги заманда буса деп айта, адамлар 10 керен, 20 керен, 30 керен, 100 керен де айтадыр, амма мунафикъ деп айтылмайдыр. О саялы, къардашлар, шу ялгъан сёзден, ялгъан сёйлемекден, масхара айтамсакъ да, шундан сакъ болма тарыкъ. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: المنافقون في الدرك الأسفل من النار. Ол мунафикълер жагьаннемни лап тюпде къатлавунда болажакъ деп айта. Мунафикълер кимдир? Мунафикъ деп айта, халкъ арасында бусурманман деп айланып тура, амма юреги булан Аллагьгъа инанмайгъан адамгъа айта мунафикъ деп айта. Мунафикъны танылагъан кюйюн нечик биледир, къардашлар? Мунафикъ сёйлейген заманда ялгъан айта. Аманатгъа берген затын хыянат бола. Бир затгъа ваъда этип, бир затгъа договор этген заманда шо договорун бузагъан адам ва сёйлейген заманда яман сёзлер сёйлейген, эрши сёзлер сёйлейген адам шолар булан айрыладыр деп айта мунафикъ адам. Шу хасиятлар бар буса къаркъарабыздан, Аллагьдан тавба да этип, къаркъарабыздан тайдырмагъа къаст этейик, къардашлар. قال فقيه رضي الله تعالى عنه: حدثنا أبو جعفر، حدثنا ابن محمد، قال عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه أنه قال. Ибну Масъуд айта, радияллагьу ангьу, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабасы: أصدق الحديث, герти сёз ол калямуллагь, калямуллагь, Аллагьны сёзюдюр деп айта. وأشرف الحديث ذكر الله. Арив сёз, сыйлы сёз ол Аллагьны эсгермекдир деп айта. وشر العمي عمي القلب деп айта. Сокъурлукъну лап яманы ол юрек сокъур болмакъдыр деп. Сокъур юрек нечик бола? Этген гьадисни, зат, айтгъан насигьатны, этген ваъзаны къабул этмей, этген тюзлемекни къабул этмейген адам, юрегине багъып къабул этмейген, шодур юреги сокъур адам. وما قل وكفى خير مما أكثر وألهى. Яхшы зат деп айта, аз затгъа оьзюгер бютюнлюк этеген, кёп зат болуп, оьзюню Аллагьдан унутдурагъан затдан эсе аз болуп, шогъар мюкюр болмакъ, шо яхшыдыр деп айта. وشر الندامة ندامة يوم القيامة. Пашманлыкъны лап яманы ол къыямат гюн пашман болмакъдыр деп айта. وخير الغنى غنى النفس. Лап яхшы байлыкъ ол нафсгъа таманлыкъ этеген байлыкъдыр деп айта. وخير الزاد التقوى. Азыкъланы лап яхшысы Аллагьдан къоркъмакъдыр. والخمر جماع الإثم деп айта. Ички Гьар бир башын айландырагъан зат, тартагъаны болсун, тюртегени болсун, ийислейгени, ичегени дегенлей, гьар бир башын бузагъан зат, шол бары да гюнагьланы жыядыр деп айта. Гьалиги заманда кёп болгъандыр. Жагьиллер кёп гиришгендир шу башын айландырагъан затлагъа. Ата-аналар, сиз къарамасагъыз, яшлар бузулажакъ, къардашлар. والنساء حبائل الشياطين, дагъы да шайтанланы бугъавлары деп айта. Ай, тузакъларыдыр къатынгишилер. والشباب شعبة من الجنون. Жагьиллик ол жинликден бир аз гесекдир деп айта. Неге, жагьил заман адам зат да этип къойма бола. Уьстюне бираз тергев берип, ата-ана къарамаса, жагьил заманда адам къайсы якъгъа да гетип къалма бола, не зат этип къойма да бола. Шоланы уьстюне туруп ишлеме тарыкъ деп айта. وشر المكاسب كسب الربا. Лап касбуланы яманы буса, ол процентге ишлемек, процентге берип, алып, шу процентни юрютмекдир деп айта. وأعظم الخطايا اللسان الكذوب. Лап гюнагьланы яманы буса деп айта, уллу гюнагьланы бирисидир ялгъанчы тил деп айта. Ай, тили ялгъан айтмакъ деп айта. Къардашлар, шу гьадисден, шу хабардан кёп зат англашыла. Къаркъарабызда бар хасиятланы тюзлеп, яман къылыкъланы тайдырып, тюзлемеге, къардашлар, барыбызгъа да бардыр шунда. Ялгъан айтма ярайдыр уьч ер деп айта. Давда, давдагъы заманы ялгъан айтма ярайдыр. Неге, дав гьилла-макру булан бусурманлар утагъан яда капирлер утагъан, шу давда ялгъан айтма ярайды деп айта. والرجل يصلح ما به بين اثنين. Дагъы да ялгъан айтма ярайдыр эки адам эришген заманда, эки де адамны арасын ярашдырмакъ учун. Ай, шу сени бек сюе деп айтып, ай, шону ялгъан айтып буса да, шону ярашдырсын деп айта. والرجل يصلح به بينه وبين امرأته. Дагъы да эр-къатынны арасын ярашдырмакъ. Шулай ерлер де гёрсете шу китапда. Шу аты эсгерилген насигьат булан пайдаланмагъа биринчилей магъа да, сонг сизге де Аллагь насип этсин, я Аллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Къардашлар, салатул жаназа, жаназа намаз.